La partitella, Eh, Ehi. la partitella. Come fa? Ah, ma, ma voi tenete visto, vengo un'altra volta, eh? No, no, stai qua, qua, stai qua. sai. Tommaso, perché te ne vuoi? State qua, mangiamo tutto Vai, quello. facciamo un morso Questo è però, un amico di vedi. mio marito, quando stiamo a bella vista. Eh. Sì, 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 sì. Lo comparo. Oh, compà, lo compà. Ah, chi l'ha fatto sempre parlare, lo Eh, comparo. lo compà. E sta bene, compà, hanno chiamato pure a voi, hanno chiamato i rinforzi. E sta bene, ci voleva proprio, compà. Non si vede che è proprio... È forte, compare. Io non levivo, non levivo. Compà, noi siamo tutti quanti pronti qua, certi mazza mano, ma come voleva che non schifo? O su ma o scassavo la capo, compà! Io non O levivo. facevo venire! Compà, siamo tutti quanti che mazza mano, o fa una sciacchi, noi! No, o più calmo, ma si va con lui, io mi disse perché, o tutto, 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 o sparavo si faceva. Ma l'occhio davanti ci facevo, facevo scelta l'occhio, o facevo proprio la partita, la capo, ce la faceva tutti fuori. Ma, e poi tenevo tutto una pistola, e tenevo una partita davanti, ma come la si, io su banco, boh, scassava la capo, ma... Io non levivo, non levivo, non levivo. Aveva muzzicato la gamba, non è, neanche capita tutte e due. Ma che è? Io non levivo. Ma che c'era fatto questo compagno? Era ma prendere come a bambino. Ma che segno ci faccio? No, io. No, dicevo, ma tu mamma si mangia qua. Eh, vieni. Ma sai che non finita, non è per me. Ma mo meno male che fanno tutte cose. Perché l'hanno arrestato a chi non schifoso, compagno, l'hanno arrestato. A chi non fa, a chi non schifoso ma Lascia stare, tu mandare, andare, tu mandare, andare. Ma boh, ma io volevo fare la partitella, ma... Tu mandare, andare. Dico, compare qua. Pigliaciato, pigliaciato, pigliaciato. Ma facete questa partitella. No! Lo cassetto con voi, già lo facete. E sta bene, compare. Andare. Io non levivo, non levivo, non levivo. Ah, no, non ti- Però si può pazzare con compare. Eh, pazzi, È pazzi. roba bella, compare, e sta bene. Sta bene. Io me ne vado, lasci in buone mani, stai in mano. Tommaso, aspetta. Allora va. Oh, compare. Guardate là che ci sta. Ci sta.